He vist florir en el balcó de casa, ple de plantes i flors, a poc, un clavell tan encès com ho és la brasa encaliuada per l'escalf del foc. La balconada ha quedat ben rasa quan el petit clavell ha trobat lloc. القرنفل الجيد. لقد رأيت التفتح في شرفة المنزل المليئة بالنباتات والزهور. شيئا فشيئا زهرة القرنفل تنير كأنها جمرة. لفعل حرارة النار تلمت تسويات الشرفة عندما وجد القرنفل الصغير مكانه. Montserrat Vayreda. Am văzut înflorind pe balconul casei mele pline de plante și flori. Încetul cu încetul, o garafă la flen aprinsă ca jarul aprins de căldura focului. Balconul a fost complet nivelat când garafa mică și-a găsit loc. Montserrat Vayreda. Eu vi florescer na varanda de casa, cheio de plantas e flores. Pouco a pouco, um cravo tão aceso como a brasa, queimando pelo calor do fogo. A varanda foi nivelada quando o pequeno cravo encontrou seu lugar. Homenagem para Montserrat Vayreda. New carnation. I have seen blooming at the balcony of the house full of plants and flowers. Little by little, a carnation as lit as the embers heated by the heat of the fire. The balcony has been leveled when the little carnation has found its place. Montserrat Vayreda. شفت كتفتح في التراسة ديال الدار عامرة بالشجر والورد، شوية مر شوية واحد القرنفل سخون بحال الجمر اللي كيتحرك بالحرارة ديال النار. التراسة بقات متفحمة بزاف ملي القرنفل الصغير لقى بلاصتو. Montserrat Vayreda. नया गार्निशन। मैंने फूल खिलता देखा अपनी बालकनी में। पौधा और फूलों से भरा हुआ था। आहिस्ता आहिस्ता अंगारे की तरह रोशन हो रहा था। बालकनी को मुकम्मल तौर पर अंवार कर दिया गया है। गार्निशन को मिल जाती है जगह अपनी। Montserrat Vayreda. Idon en το εξώστη της οικίας, πλήρες φυτών και ανθέων, διάνθων ανθίζοντα βραδέως, ως περδασκιωμένοι υπό της θερμότητος της φλόγος. Ο εξώστης και χαραγμένος ειν ότι ο μικρός διάνθος ήρετο εαυτού τόπον. Montserrat Vayreda. Moltes gràcies.康乃馨，我在家里的阳台上看到了它，长满了植物和鲜花，一点一点，一朵康乃馨就像被火的热量点燃的燃烧的余烬一样。当小康乃馨找到它的位置时，阳台就已经安定下来了。La nova ouvrière. Je veux fleurir sur le balcon de ma maison, plein de plein de fleurs. Petit à petit, un océan aussi brillant que la vase volant. Le balcon restait intact, le grand petit océan a trouvé ses places. Montserrat Vayreda. Гвоздика. Я видела, как она цвела дома на балконе, полный растений и цветов, потихоньку. Гвоздика, горячая как угли, нагревается от жары огня. Балкон был полностью выровнен, когда маленькая гвоздика нашла свое место. Montserrat Vayreda. Гвоздика. Я бачив, як на балконі будинку, повному рослини квітів, потроху розцвітала гвоздика, яка горіла, як розпечена жаром вогню. Балкон вирівняли, коли маленька гвоздика знайшла своє місце. Montserrat Vayreda. He visto florecer en el balcón de casa, lleno de plantas y flores, despacio, un clavel tan encendido como lo es la brasa, aliviada por la llama del fuego. La balconada ha quedado muy raída, cuando el pequeño clavel ha encontrado su lugar. Montserrat Vayreda.
ਮੈਂ ਪੌਦੇ ਅਤੇ ਫੁੱਲਾਂ ਨਾਲ ਭਰੇ ਘਰ ਦੀ ਬਾਲਕੋਨੀ ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਹੈ। ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਅੱਗ ਦੀ ਤਪਸ਼ ਨਾਲ ਤਪਦੇ ਹੋਏ ਅੰਗਾਰੇ ਵਾਂਗ ਚਮਕਦਾ ਹੈ। ਬਾਲਕੋਨੀ ਨੂੰ ਲੈਵਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਜਦੋਂ ਛੋਟੇ ਕਾਰਨੇਸ਼ਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਲੱਭ ਲਈ ਹੈ। Montserrat Bairedo. کلاول نوبل میخک را دیدم که کم کم در بالکن خانه‌ای پر از گیاه و گل می‌شکفد و مثل اخگر سفید شده از حرارت آتش روشن می‌شود. وقتی گل میخک کوچولو جای پیدا کرد، بالکن به خوبی از بین رفت. مونسرات بایرده. شفت في البلكونة ازاي بتفتح الورود والنبات، وشفت كمان القرنفل مزهر زي النار. القرنفل وجد مكانه منصف في البلكونة. Montserrat Bairedo. Ik heb thuis op het balkon zien bloeien, vol planten en bloemen. Langzaamaan een anjer, zo levend als de sintels, verwarmd door het hitte van het vuur. Het balkon is volledig geëgaliseerd, wanneer de kleine anjer een plekje heeft gevonden. Fuge kurumba, ndawari aganye khoronon kangala qindi, asu hakka farando fuge. Honne fuge nga kumini kho imbe nga kumini mogobe. Nkangala qempo fuge ke gara nokungari. L'ho visto florire sul balcone di casa, pieno di piantas e flori. Piano piano, un garrofano come la brezza, bruciando per il calore del fuoco. Il balcone è stato lasciato rosa quando il piccolo garrofano ha trovato il suo posto.